Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yakko jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi, ya, kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang asara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanrakang makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isyae makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto i siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sadaka, umum mopa. Ya ko makkedai sadaka wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, iyako makkedai sedekah, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iyako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP terpakai mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi. Tapi iya ko meki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Korang de natu nacocok ipattama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, iya ko HP ta de tapattama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tette i Korang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mokko ulunna pakkappala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkappala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani natama. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta ku ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki neraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai, Makkeda engka tau itu ijempu khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de namagampang. Iya, de namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkappala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja moto maseleng. Jadi ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, ianggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lao mi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kittana, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia maka dia tidak akan mendapatkan akhirat, tapi siapa yang mengejar akhirat maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongengngi agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pameraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi oko kamara hotel oko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebbi ni sitau de nengka nasalai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala menyiagi-agi menegoreng. Dan ulama kita, Gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicapi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta. Tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i Ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkeda ero malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke ternyata Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakenna tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie pa, iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'na mi makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli, silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadde na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana la yolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, ala, na abu nakka na, Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi madupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca cappa jarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi ko roane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. Do. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi, Pak. Manrasa manengi. Iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat, iyatu to alongnge. Jadi, iya nengka makkunrai massali sapa, nalao monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna. Batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa. Engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna roane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yopo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero sana, mabia ga jero sana aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini ga jero nasangi artis. Mabbicara makkunrai, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyatteng agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro kata dere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasirapakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ro, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng Allahu. Edo? Kako makki alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, ce. Tellu temmallaisseng, iye. Jadi, iyanatu ko katabbere'i, napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanre iye duae. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba di tetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri? Nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Eto? Pa iya tu tahayya kan at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonre iya duaewe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguruni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Iyo, poko tenne iyaro nakkattai na iyalenni bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu ketabbere engka to gunana. Sempajangnge tetto roko, suju, tu itidal, kemudian matahaya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko memang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya ji ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indo'na Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na iyalo ko Nabi Zakaria. Iyalana, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala na anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indo'na Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang okki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi, Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa, toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne, lao yokko kokko di makkeda tempat pelacuran, onro paboto, onro masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne, masigaru. Iya tosi Nabi Yahya, toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuliangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa, mutuli sibawa tau masala? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nassa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka." Iya ria nabi ka, melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Padega gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi ya, maka tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo, sigaru tau makaleleangi, nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tama ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga. Ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tama ko warkop e, daga senna tama ko onro pabotoe, aja mu makkeda ustaz agaji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okko mi benco tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi, bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Patama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de nalisseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makkalessi, uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau yang malessi-lessi massempajang teh. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija sujud. Pada metto pada pakkalettuanna. Pura mabbere selleng utanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasarung, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, nyo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangngena makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi diki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya, usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna, ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu Nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi, iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de sana, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matu itu ampe akkeda aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi paringerang, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge makkeda de meka mewai bellisi tertaro ne rita baranna cau. Ai de tulle kalai. Pi 5000 tau, 7000 tau makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinro ngabandi ko meki massempajang tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca auzubillahi minasyaitonirrajim, nappa ki katabbere magai supaya millo linrongangi. Pada ko engka asu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo buko tapodangi punnana makkeda katenni jo asu meka lalo belajana. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja naganggu ki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena na marigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa tu ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyana tu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerra ko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangi." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga aja yaseng. Aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temma bacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobang. Pak, ya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Ya ko engka pakeang iya pa nipake ko meloki massempajang, iya natu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to panrita isi garu-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, tacoba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to licuku mi makkokko le masigi'e, de nakita-kita, ya ko engka tau mewai ada de na mette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, cappu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakan sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Ayo poko sempajangnge matoro ki natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, madakkoresa pi namusi loppo. Gitu. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, yatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah, yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunna'e. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunnah e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunnah patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne na tollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makotoro pe massempajang asara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanraka makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto isiwenni bujuru untuk massempajang penni riolona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti warapparanna. Iyami ko makkedai sadaka, umum mopa. Ya ko makkedai sadaka wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidakka. Illau doang tauwe passidakka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidakka. Mallala lao masigi passidakka. Bahkan massempajang sunnah duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi tiasangnge passidakka, sikkiri passidakka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, yako makkedai sedekah umum mopa. Yami ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, yako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa ni baca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya de wattengngi, tapi ya ko meki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Korang dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP ta de tapatama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap i Korang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mokko ulunna pakkappala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkappala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawe nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yasena. Ko pura mengaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko deni rulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, Iyako meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunnah. Jadi, iyako meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi okko jamaah ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de na magampang. Iya, de na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Quran, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Ya ti ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja laomi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge nokio ko kittana, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to parotes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongengngi agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng linona. Nasaba magai, makkeda ero perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tennia nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng, itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pamiraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi oko kamara hotel oko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Makkah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan, hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta, tapi engka sahabat Ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke tania Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding dilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jadi de name makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Kutanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iya ko jalur tasawuf, maka dia itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iya ko syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, iya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie pa, iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadi na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunraie ko solli, ko napasilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, ala, na abu nakka, na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi, maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna silempui salangkana siba cappa jarinna, sempajang makkunrai tu. Jadi ko roane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iya tu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iya tu to alonge. Jadi nengka makkunrai massali sapa, nalo monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allonge, apa iyana iya to allonge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yopo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero senna, mabia ga jero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada taddampengika, engka tu biasa Syahrini ga jero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. De nawedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteang. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasirapakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, ce. Tellu temmallaisseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iye duae. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Tasyafi nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natanrai koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natanra okoro, natanrai cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda degaga haddesana, ko engka to makkeda degaga haddesana, suruh melo boleh nia jellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Itu, Pak, iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonre iya duaewe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tappano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, passi lempu tu amputu e monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitongenna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjagguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, Pak, iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deje pega guna sempajangnge. Yo poko tenne iyaro nakkattai na yalenni bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu ketabbere engka to gunana. Sempajangnge tetto, roko, suju, tu itidal, kemudian matahaya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Nah, makiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalo ko Nabi Zakaria. Iyala anak, ya anak angka i. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang nokki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masalah, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masalah, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda maji ko Isa mutuli sibawa tau masalah. Aroane paboto mitu tau makkala makaleleang maneng musibawangngi, aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, cocok ni apa nabi ka. Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro'e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli sibawa tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleang nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga. Ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga senna tamo ko onro pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okko mi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasangi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi, bukan orang yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pertama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang, makkalessi, uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau yang malessi-lessi massempajang teh. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto pada ga pakalettuanna. Pura mabbere selleng, utanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punna naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, wae, maderri gangguang. Wingaramana le, yo punna sa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metero ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng teh. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko aja nampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi diki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya. Usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi ko tu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangiri mi, mangiri mi, macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akkeda aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi paringerrang, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro mani sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinrong bani ko mekki massempajang, tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangngi. Pada kong kasu masekkang, ya ko mekki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asung meka lalo belajana. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo po makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa to ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyana tu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangngi." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangngi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangngi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangngi kada aga aja yaseng. Aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrangnge. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Ya kongka pakeang, iya panipake ko meloki massempajang. Yang tu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to pandita isi garu-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to licuku mi makkokko le masigi'e, de nakkita-kita, ya ko engka tau mewai ada de namette. Iya, lettu masigi langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi. Yopui di sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iya. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuanganna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara tassempajang loro. Iyo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Nah, tu. Nah, ini tu namega paggalung, madakkoresa pina musi loppo. Gitu. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para azatis dan azatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang assara. Deto gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, degaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang issae makkoto, kecuali sempajang subuh. Ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Ya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedami sedekah, de nakkeda infak. Jadi, yakko makkedai sedekah umum mopa. Yami ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, yakko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP terpakai mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Quran dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa kedding. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tette i Quran. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, kan namukku ulunna pakkappala Qurangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkappala Quran de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennai Koranna, nappa napatana kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi iya ko meki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya idi ko jamaah ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de na magampang. Iya, de na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakapala Quran, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lo mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Jadi ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lo mattuntu paddissengeng, ianggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lo mi berjihad sitongenna, nasaba meki lo tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, Tarikan ila Allah. Mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkada asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pangeraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena Anre Gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya Gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna Gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalo Makkah Gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi oko kamara hotel oko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga Gurutta de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, Gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah sampai bersilaturahmi ke Gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda, "Maga keadaanna Gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika dikembali natanai Gurutta. Aga naseng Gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, Gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan Gurutta. Makkeda itu Gurutta Sada wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta. Wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta. Tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyaniro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itu yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkeda ero malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbuka, ternyata Nabi Muhammad. Nah, itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje, nasengi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre mi taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkedai itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya la yolo, Pak, je makkunraie, Pak, iyako menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'na mi makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari la yolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-padamu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadi na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkunna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana la yolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasau lu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, Allah, na abu nakka na, Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna silempui salangkana sibaca pajjarinna sempajang makkunrai iyatu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapae napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to alongnge. Jadi iya nengka makkunrai massali sapa, nalao monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosae. Engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi laiyolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu e. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pite, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Iyo mo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero senna, mabia ga jero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka, katu biasa Syahrini ga jero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iyampa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasirapakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapaleng limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu limae. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, ce. Tellu temmallaisseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iya duae. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba wedding tatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Tasyafi nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayaki. Eto? Pa iya tu tahayya kan at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duae we. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna, iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjagguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iya na mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iya napassempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo poko tenne iyaro nakkattai na yalenni bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka mana tu gunana, namo iya tu ketabbere engka to gunana. Sempajangnge tetto roko suju tu itidal kemudian matahayya engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Bere sallanna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya ji ro Nabitta, Pak, Bu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalo ko Nabi Zakaria. Iyalana, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala na anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, Gara-gara mi nitai Maryam itarima doanna ki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa. Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masala? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangi." Aga nassa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka." Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli sibawa tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleang nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi makkitanga. Ya to ko naruntu engka tau masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga senna tamo ko onrong pabotoe, aja mo makkeda ustaz agaji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okkomi benco tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Make masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettui cedde iya. Pertama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang, makalessi. Uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija sujud. Pada metto pada ga pakalettuanna. Pura mabbere selleng utani makkadaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasarung, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe ne ganggu ka selesai ni. Jadi iya nasa ko massantai-santai ka we maderri gangguang. Wingara mana le nyo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metero ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkuangngi ro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makkuangngi nampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi dikki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya, usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi ko tu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sakada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna, ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya nerri sappa, tapi de tu naidi millaui, de sana, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akan aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. Pi 5000 tau, 7000 tau makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinro ngabbanni ko mekki massempajang, tabaca Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko mekki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asung meka lalo belajana. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa ni ko toko na pole roko e, mallisa tu ko sujud e, yang penting tapallisa i. Iyanatu nengka tau pandita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangi." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de napahangi kada aga je yaseng, aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temma bacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringngerrang, insya Allah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Ya ko engka pakeang, iya pa nipake ko meloki massempajang. Iyanatu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo pokok iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa ni pake massempajang, makkeda to pandita isi garu-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang ni ala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to dicuku mi makkokko le masigi'e, de nakkita-kita, ya ko engka tau mewai ada de na mette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magara jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakan sempajangnge matoroki. Apa ya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, maddakoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntu'ki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, yatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah, yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang totu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi, ya, kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang assara, deto gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, degaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabberajama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh berejama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto isiwenni bujuru untuk massempajang penni riolona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidekka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Ya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao massigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi tiasangnge passidekka sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, yakko makkedai sedekah umum mopa. Yami ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, yakko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP terpakai mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Quran dena tu nacocok ipattama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapattama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap i Quran. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mukku ulunna pakkappala Quran file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkappala Quran de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani natama. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawai nataro korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yasena. Ko pura mengaji, tapi de' tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de'ni rulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de' na mungkin itamba to. Maka de' pegai sujud na de' na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki neraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor siddi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' namagampang. Iya, de' namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Quran, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Ya ti ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja laomi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng kan. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja kan masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, Hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kittana, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda, siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng ti linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pangeraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Makkah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddisseng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangeng Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke tania Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu rita. Jadi de name makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya, mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje, nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, iya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie, Pak. Iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-padamu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadi na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkunna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunraie ko solli, ko napasilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre di mana nakka, silempu be, ala, na abu nakka, na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi, maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, siba cappa jarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi ko roane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, yawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to allongnge. Jadi nengka makkunrai massali sapa, nalo monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iye. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosae. Engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pite, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yo bu makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, magajero sana, mabia gajero sana aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini gajero nasangi artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyatteng agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, tellu temmallaisseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iye duae. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengngi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre' okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringngerangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesa'na, ko engka to makkeda de gaga haddesa'na, suruh melo boleh niat jellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Itu? Pak, iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duawe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mukkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo poko tenne iyaro nakkattai na yalenni bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahayya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro ya, Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Makkiro. Jadi anak dara itu Maryam nayalo ko Nabi Zakaria. Iyala anak, ya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang ki laleng mihrab, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi, Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa. Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masalah, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masalah, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masalah? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka?" Iya ria nabi ka, melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli sibawa tau makanja, mitau ladda manalo, sigaru tau makaleleangngi, nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga, ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga senna tamo ko onro pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Jamanna, engka to siddi tuli okkomi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasangi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orang yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang mai kah? Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pertama nissa. Iyaronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de nalisseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makkalessi. Uwita massempajang, na nappai dua rakang ya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto ko de'ga pakkalettuanna. Pura mabbere selleng mutanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punna naganggu ka setang ko matengnga, kalau poko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, nyo punna sa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko lampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi diki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya, usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sakada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi, macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akkeda aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi paringerang, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinrong bani ko meki massempajang, tabaca Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko taponangi punnana makkeda katenni jo asung meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa nyeko katabbere e, mallisa yoko roko e, mallisa nyoko toko na pole roko e, mallisa toko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangi." Yakko iya tapakke manengngi, yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga je yaseng, aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke garakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup, Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Iya ko engka pakeang, iya pa nipake ko meloki massempajang. Iya tu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo pokok iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to panritae sigaru-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak mak baju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ko tollo masigi e, to pappadai mamali, to licuku mi makko kole masigi de na kita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de na mette. Iye, lettu masigi langsung Allahu Akbar. Iyana tu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuanganna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakan sempajangnge matoroki. Apa ya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya ko engka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, maddakko resa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntu'ki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insyaallah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolo'na nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah, yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang assara. Deto gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, degaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang issae makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Kada nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto i siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang issa, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakkae kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Ya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao massigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedami sedekah, de nakkeda infak. Jadi yako makkedai sedekah umum mopa. Yami ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Jadi ya ko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadah iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya ko meki malallu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Korang dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tette i Korang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mukku ulunna pakkappala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkappala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani natama. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennai koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de' tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tau mateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de' nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de' na mungkin itamba to. Maka de' pegai sujud na de' na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' namagampang. Iya, de' namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Quran, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Itu. Jaji aja mo tamaseleng. Yati ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, ianggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lao mi berjihad, sitongenna nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pangeraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengngi makkeda sibawai okko Makkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih disitau de nengka nasalai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iyatu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan, hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangeng Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itu yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke tania Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu rita. Jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje, nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya, kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, Pak, je makkunraie, Pak. Iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'na mi makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-padamu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadi na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunraie ko solli, ko napasilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, Allah, na abu nakka na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca pajjarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi ko roane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to alongnge. Jadi nengka makkunrai massali sapa, nalo monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iye. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa. Engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pite, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna roane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yo mo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, magajero senna, mabia gajero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini gajero nasangi artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iyampa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro kata dere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppakengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurufu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, oke. Tellu temmallaisseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iya duae. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba di tetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada Hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benreki. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringngerangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh nia jellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Eto? Pa iya tu tahayya kan at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duawe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna, iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro ketakbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo pokok tenne iyaro nakkattai na iyalemi bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu ketakbere engka to gunana. Sempajangnge tetto, roko, suju, tu itidal, kemudian matahayya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sallanna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Pak, Bu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntui Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam nayalo ko Nabi Zakaria. Iyalana, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang ki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi, Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa, toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne, lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onro paboto, onro masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne, masigaru. Iya tosi Nabi Yahya, toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masala? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka?" Iya ria nabi ka, melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Padega gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli sibawa tau makanja, mitau ladda manalo, sigaru tau makaleleang, nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tama ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga, ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tama ko warkop e, daga senna tama ko onro pabotoe, aja mu makkeda ustaz gaji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okko mi benco tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasangi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko mi Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pertama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de nalisseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca. Namo napalettu siddi geso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang, makalessi. Uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto pada ga pakalettuanna. Pura mabbere selleng, utanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakoro nasarung, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingngarang mana le, nyo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metero ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangngena makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Yo poko mancaji sempajang ceddi diki kan ya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya. Usahakan inang kesempajang ini nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sakada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi, macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna, ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya nerri sappa, tapi de tu naidi millaui, de sana, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akan aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. Pi 5000 tau, 7000 tau makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinro ngabani ko mekki massempajang, tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko mekki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asummu meka lalo belajana. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa to ko sujud e, yang penting tapallisa i. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangnge." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengnge tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangngi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangnge ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de. De napahangi kada aga je yaseng. Aga bettuanganna iya. Aringerra memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringerra tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringerra ta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringerranna. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk itu pakaiannya, Pak. Ya ko engka pakeang, iya pa nipake ko meloki massempajang. Iyanatu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo pokok iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni sali sapa nipake massempajang, makkeda to panritae sigaru-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to licuku mi makkoko le masigi de nakita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de na mette. Iye, lettu masigi langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magara jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuanganna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakan sempajangnge matoroki. Apa ya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, maddakoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para azatis dan azatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, yatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang totu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi, ya, kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne na tollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pe massempajang assara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto. Kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh berejama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto isi wenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka to ko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti warapparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Ya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, iyako makkedai sedekah umum mopa. Iyami ko makkedani infak berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iyako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP terpakai mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Quran, dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap i Quran. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mukku ulunna pakkapala Quran file to to. Jadi to makkeda de na cocok, pail e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korang de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iyako de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iyako meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi okko jamaah ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de na magampang. Iya, de na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu nana pakapala Korang, nana massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Ya ti ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengengngi anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lo matuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mameraja lo mi berjihad sitongenna, nasaba meki lo tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namapototo ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng ti linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng, itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pangeraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi. Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala menyagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, Gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yaling. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta. Wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yaling. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itu yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbuka, ternyata Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka, menurut yang saya pernah baca, Magi Sayyidina Ali niaseng karramallahu wajhah, diberi gelar karramallahu wajhah, karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi, de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jaji de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, ma'rifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, iya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie pa, iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu hadis nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-padamu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya ko kui kan de na silempu. Nasaba iya memang tu iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkunna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kan makkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, na abu nakka na Allahu Akbar. Yawami. Gitu. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca pajjarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggetteng iyaro kengnge, supaya aja napita pergalanganna. Ka iya ko nakkai makko de. Nasaba iya tu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapae napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iya tu to alongnge. Jadi iya nengka makkunrai massalisapa, nalao monri salisapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iye. Iyanatu ampai, engka tu salisapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosae. Engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi lai yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna roane maponco ladde, posie mi gangka uttue, cede ladde to. Yopo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero isenna, mabia ga jero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka, katu biasa Syahrini ga jero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, ce. Tellu temmallaisseng, iye. Jadi, iyanatu ko katabbere'i, napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanre iye dua. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba wedding tatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri? Nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natanrai koro, napessai tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natanra okoro, natanrai cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Itu, Pak, iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonre iya duawe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna, iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguruni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo poko tenne iyaro nakkattai na iyalemi bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahayya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang tommi te malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji toli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kitta e makkeda, iyanaro gerakanna malaikat setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iyatonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwayat e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya ji ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Ya, makiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalo ko Nabi Zakaria. Iyala anak, ya anak angka i. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala na anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang ki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu nele hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi, Nabi Yahya. Nasabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa, toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne, lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne, masigaru. Iya tosi Nabi Yahya, toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuliangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa, mutuli sibawa tau masala? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka." Iya ria nabi ka, melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maka tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo, sigaru tau makaleleangngi, nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tama ko tu onro-onro makaleleangngi, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga, ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tama ko warkop e, daga senna tama ko onrong pabotoe, aja mu makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Jamanna. Engka to siddi tuli okko mi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Make masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak, mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lao ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Patamani sai. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makkalessi, uwite massempajang, dan nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang teh. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto pada pakkalettuanna. Pura mabbere selleng, mutane makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakoro nasarung, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau poko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, nyo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metero ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng teh. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Yo poko mancaji sempajang ceddi ki kan ya culeang alewe sesuai keinginatta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya. Usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sakada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangiri mi, mangiri mi macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi, iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akkada aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkada iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkada de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinrong bandi ko mekki massempajang, tabaca Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangngi. Pada kong kasu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo buko tapodangi punnana makkeda katenni jo asung meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Iya ko mallise ni ko katabbere'e, mallise yo ko roko'e, mallise yo ko toko'na pole roko'e, mallise to ko suju'e, yang penting tapallisei. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangnge." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengnge tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangngi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangnge ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangngi kada aga aja yaseng, aga bettuangenna iya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, yakko makanja paringngerratta, insya Allah berubah akhlak tentu. Iya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk wita pakeangnge, Pak. Iya ko engka pakeang, iya pa nipake ko meloki massempajang. Iya natu pura massempajang, iludungi. Nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo pokok iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to panritae sigaru-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to dicuku'mi makkokko le masigi'e, de nakkita-kita, ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengngi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, cappu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayaiwi. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro'i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro'i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya ko engka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, maddakoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yakko jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah, yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne na tello masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang asara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanraka makkui apalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, pada ko massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto i siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka to ko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iya ko haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iya ko sakka e kan papepaccing. Iya ko passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iya mi ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iya mi ko makkedai sadaka, umum mopa. Iya ko makkedai sadaka wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, yakko makkedai sedekah, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, yakko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Quran, dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, iya ko HP ta de tapatama ko WC we, massuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap ikorang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mokko ulunna pakkapala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani natama. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki neraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de na magampang. Iya, de na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lo mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laowe mammeraja makko ko narewaki, naleppuki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja moto maseleng. Jadi ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anukan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lo mattuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lo mi berjihad sitongenna, nasaba meki lo tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge nokio ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia maka dia tidak akan mendapatkan akhirat, tapi siapa yang mengejar akhirat maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng toi linona. Nasaba magai, makkeda ero perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pameraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, magaga keadaanna gurutta pole Makkah. Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak ke mana-mana, gurutta tidak ke mana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengngi makkeda sibawai okko Mekkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Mekkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda, maga keadaanna gurutta pole Mekkah, madisi-disi moi. Padahal de lebbi ni sitau de nengka nasalai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Cicapi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke, ternyata Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi dena wedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakenna tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie, Pak. Iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-padamu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya kok ikan de silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollinami makkunraie. Apa antisipasinna Iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebbi amang iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana la yolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, ala, na abu nakka, na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi madupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca cappa jarinna, sempajang makkunrai tu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggetteng iyaro kengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iya tu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat, iya tu to alonge. Jadi nengka makkunrai massali sapa, nalo monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna, iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna roane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cede ladde to. Yo bu makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, magajero isenna, mabia gajero sanaga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini gajero nasangi artis. Mabbicara makkunrai, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyatteng agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro kata bere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna siba pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu limae. Iyako maddaka itu napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, tellu temmallaisseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa okkoewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iye duae. Napasibettui sibawa okko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Tasyafi nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benreki. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenrai koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenra okoro, natenrai cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Itu, Pak, iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duaewe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, Pak, iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo pokok tenna iyaro nakkattai na iyalemi bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahaya, engka maneng gunana iyatu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaeka e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tettong sitetto-tettonna, de napaja tettong ko de nakama lino. Engka to roko memang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaeka e massompa. Menurut biasa ubaca ko kitta e makkeda, iyanaro gerakanna malaeka setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iyatonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indo'na Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na iyalo ko Nabi Zakaria. Iyala anak, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indo'na Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang okki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masalah, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masalah, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masalah? Aroane paboto mi tu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka?" Iya ria nabi ka, melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadeceng. Jadi iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga senna tamo ko onrong pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okko mi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi, Pak, mega toje tu tau benci bencongnge, tapi lao ko bencongnge maccikkuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko mi Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi, kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting, Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Patamani sa. Iyaro na sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makkalessi, uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto meroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto pada pakkalettuanna. Pura mabbere selleng, utanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, nyo punasa ko pesi sambung-sambung ini, naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoni ro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko lampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi diki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya. Usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na certerri. Tuli mangiri mi, mangiri mi macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi, iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akkeda aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinrong bani ko mekki massempajang, tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo buko tapodangi punnana makkeda katenni jo asung meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa ni ko toko na pole roko e, mallisa tu ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangnge." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengnge tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangngi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangnge ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangngi kada aga je yaseng, aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Ya kongka pakeang, iya panipake ko meloki massempajang. Iyanatu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iyatu ipake madda, iyatu ipake mabbaja bale, iyatu ipake masserri, iyatu ipake massessa, iyatu ipake mappel, iyatu ipake massussu bolo, iyatu ipake massussu pusa. Okko turu ya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to pandita isi garu-garu iyatu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, maka tenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to dicuku'mi makkokko le masigi de nakkita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, maddakoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ibu minasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yakko jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah, yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Kata riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, na tollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang asara e. Deto gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanraka makkui apalanna, degaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto, kecuali sempajang subuh e, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto i siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sadaka, umum mopa. Ya ko makkedai sadaka wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, iyako makkedai sedekah, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iyako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadah iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa ni baca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP terpakai mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Quran dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa kedding. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap ikorang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mokko ulunna pakkappala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkappala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatana kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de to gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki neraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de na magampang. Iya, de na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi laoe meraja makko, ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate sahid toki. Gitu. Jaji aja moto maseleng. Jadi ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengengngi anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lo mattuntu paddissengeng, ianggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lo mi berjihad sitongenna, nasaba meki lo tarima paddissengeng, kan? Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia maka dia tidak akan mendapatkan akhirat, tapi siapa yang mengejar akhirat maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng toi linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pameraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalo Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi oko kamara hotel oko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah. sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi. Padahal de lebbi ni sitau de nengka nasalai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala menyiagi-agi menegoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Cicapi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan, hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta. Tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkeda ero malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke, tania Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding dilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya itu Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuruna tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega tu tau mitau manre pejje nasengi nakenna-kennaki matu tekanan. Iya mi ko tatiboi pejje we tu nakenna tekanan. Iya ko yanre bai ta cedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakenna ni tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie pa, iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'na mi makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadde na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunraie ko solli, ko napassilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, na abu nakka na, Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca pajjarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi ko oroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. Do. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggetteng iya rokeangnge, supaya aja napita pergelanganna. Ka iya ko nakkai makko de. Nasaba iya tu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat, iya tu to alongnge. Jadi iya nengka makkunrai massalisapa, nalo monri salisapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu salisapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna, iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cede ladde to. Yopo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, magajero sana, mabia gajero sana aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini gajero nasangi artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyatteng agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna siba pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makki alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurufu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, oke. Tellu temmallaiseng, iye. Jadi, iyanatu ko katabbere'i, napatadangi, okki napatadangi. Iya dua jari. Tapi iya dua jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i, Allahu Akbar. Natanra iye dua. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natanrai koro, napessai tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natanra okoro, natanrai cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh nia jellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Eto? Pak, iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duawe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, Pak, iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo pokok tenne iyaro nakkattai na iyalemi bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahayya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaeka'e massompa. Menurut biasa ubaca ko kitta'e makkeda, iyanaro gerakanna malaeka setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iyatonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya'e mitu ko riwaya'e makkeda langsung nala. Tahayya'e. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahayya'e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalo ko Nabi Zakaria. Iyalana, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang nokki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masalah, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masalah, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masalah? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka?" Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo, sigaru tau makaleleangngi, nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga, ya to ko naruntu engka tau masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga senna tamo ko onrong pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okkomi bencong tosi. Iya. Pak iya bencong masalah to. Iya, maka masalah, tapi de toga. Jadi cuma upasangi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Tapisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak, mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikkuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko mi Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pertama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang, makalessi, uwite massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto ko de pakkalettuanna. Pura mabbere selleng, utanai makkadaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingarra mana le, nyo punasa ko pasi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Yo poko mancaji sempajang ceddi ki kan ya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkadaka iya. Usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan, namo sempajang agi-agi ko tu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi, macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna, ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na naibukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akan aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinro ngabani ko mekki massempajang, tabaca Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki Ketabbere. Magai supaya millau linrongangngi. Pada ko engka asu masekkang, iya ko meki mewai wedding sa takala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asu meka lalo belai. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, iya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Iya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa to ko sujud e, yang penting tapallisa i. Iyana tu nengka tau pandita makkeda aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu. Engka to makkeda bacai jolo, nappa ko maringngerrang. Engka to makkeda okki lalenna bacai mupatama paringngerrangi. Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga aja yaseng. Aga bettuangenna iya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke garakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, iya ko makanja paringngerratta, insya Allah berubah akhlak tentu. Iya mi ko bacai malampe namo maka oki mi solo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrangnge. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Iya ko engka pakeang, iya pa nipake ko meloki massempajang. Iya ntu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to pandita isi garu-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to licuku mi makko kole masigi'e, de nakita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, cappu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayaiwi. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakan sempajangnge matoroki. Apa ya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, madakkoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntu'ki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, yatu pakkasiwiangnge tak bagaimana. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah. Yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia. Sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnah. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi, tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi, ya, kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pe massempajang assara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang issae makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto isiwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang issa, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakkae kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Iya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedami sedekah, de nakkeda infak. Jadi, iyako makkedai sedekah, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iyako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun Ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki kora dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, iya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap i Korang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mukku ulunna pakkampala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korang de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennai Koranna, nappa napatana kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mangaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tau mateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi okko jamaah e, ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor siddi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' namagampang. Iya. De' namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Ya, jaja moto maseleng. Ya, ti ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja laomi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan salat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampototo ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge nokio ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawang weddingi pangngeraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De', de' nalo Makka gurutta, malasai, nasahade', napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta de' nakenna salai bola. Artinya tidak ke mana-mana, gurutta tidak ke mana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengngi makkeda sibawai okko Makkah sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi. Padahal de' lebbi ni sitaung de' nengka nasalai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de'. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolong. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itu yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkeda ero malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke tania Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi dena wedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya itu Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namono na teme tu irita. Ya, jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuruna tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje, nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya, kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya la yolo, paje makkunraie, Pak. Iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari la yolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli, silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-padamu itu. Silempu ya kan, silempu toni dodo ciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadi na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana laiyolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, "Hai, apa timu akka limammu?" Iyana tu nangka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, ala, na abu nakka, na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca pajjarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Ka iya ko nakkai makko de. Nasaba iya tu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapae napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat, iya tu to alonge. Jadi iya nengka makkunrai massalisapa, nalo monri salisapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iye. Iyanatu ampai, engka tu salisapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosae. Engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi laiyolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna roane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yo mo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero isenna, mabia ga jero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini ga jero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako maki alipu, lamang madua, lamang ma pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, ce. Tellu temmallaisseng, iye. Jadi, iyanatu ko katabbere'i, napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iya duae. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba wedding tatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka okko bolae welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehi. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasileppessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Eto? Pa iya tu tahayya kan, at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duaewe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna. Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguruni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda de'ji pega guna sempajangnge. Iyo, poko tenne iyaro nakkattai na iyalenni bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu ketabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahaya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko memang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iyatonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya ji ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indo'na Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam, na iyalo ko Nabi Zakaria. Iyalana, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala na anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indo'na Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang okki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onro paboto, onro masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa, mutuli sibawa tau masala? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nassa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka?" Iya ria nabi ka, melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleang, nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu Pak dakwah dua rupa. Engka mi tau tama ko tu onrong-onrong makaleleang, engka to Pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi makkitanga. Ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tama ko warkop e, daga senna tama ko onrong pabotoe, aja mu makkeda ustaz aga ji iye. Engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Jamanna. Engka to siddi tuli okkomi benco tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabbotting, wah, mai masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Patamani sa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de nalisseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makalessi, uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang teh. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija sujud. Pada metto pada ga pakalettuanna. Pura mabbere selleng utanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasarung, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, yo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi diki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya. Usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sakada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi, iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de sana, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akan aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malingi paringerang, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memang de. Apalagi ko memi mewai setangnge makkeda de meka mewai bellisi tertaro ne rita baranna cau. Ai de tulle kalai. Pi 5000 tau, 7000 tau makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro mani sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewai setangnge, ilo alinrong bandi ko mekki massempajang, tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko mekki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo buko tapodangi punnana makkeda katenni jo summe ka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa to ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyana tu nengka tau pandita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangi." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga aja yaseng. Aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temma bacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke garakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Ya kongka pakeang iya panipake mako meloki massempajang, ya untuk pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to pandita isi garu-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringngerangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to dicuku'mi makkokko le masigi'e, de nakkita-kita, ya kongka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa ya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namanya paggalung, madakkoresa pi namusi loppo. Gitu. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, yatu pakkasiwiangngi tak bagaimana. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnah e. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunna e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne na tollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang asara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanrakang makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto. Kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto siwenni bujuru untuk massempajang penni riolona Puang Allah Ta'ala. Engka to ko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iya ko haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iya ko sakka e kan papepaccing. Iya ko passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti warapparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Ya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao masigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, iya ko makkedai sedekah, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iya ko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadah iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP terpakai mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya de wattengngi, tapi ya ko meki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Korang de natu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap i Korang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mokko ulunna pakkappala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani nataro. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatanda kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, ko meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnata. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapetturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki neraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' namagampang. Iya, de' namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Quran, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Iya ti ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, ianggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja laomi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namapoto to ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng ti linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pangeraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasahade, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta sada wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta, wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itu yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke tania Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi dena wedding dilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Gitu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, ma'rifat. Syariat. Iya ko syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir. Iya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya la yolo, paje makkunraie pa, iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari la yolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kappada padamu itu? Silempu ya kan? Silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya ko kui kan de silempu. Nasaba iya memang tu iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana la yolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakkai limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, na abu nakka na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna silempui salangkana siba cappa jarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi ko roane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iya tu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iya tu to alongnge. Jadi iya nengka makkunrai massali sapa, nalao monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iye. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Iyo mo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero isenna, mabia ga jero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada Taddampengeng ka, katu biasa Syahrini ga iyaro nasengnge artis e. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. De nawedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteang. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okkiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makki alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, oke. Tellu temmallaisseng, iye. Jadi, iyanatu ko katabbere'i, napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa okkoewe. Iyanatu ko solli'i, Allahu Akbar. Natanra iya duae. Napasibettui sibawa okko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppe'ka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba wedding tatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benreki. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri? Nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Itu, pa iya tu tahayya kan at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonre iya duaewe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitongenna, tapi iya ko malliwengngi la yolo, iya ipasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo poko tenne iyaro nakkattai na iyalemi bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu ketabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahaya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang tommi te malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettonna, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Bere sallanna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya ji ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro ya, Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na iyaloko Nabi Zakaria. Iyala anak, iya anak angka i. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala na anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang nokki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu nele hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masala?" Aroane paboto mi tu to makkala makaleleang maneng musibawangngi. Aga naseng Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, cocok ni apa nabi ka. Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro'e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyana tu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleang nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tama ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga. Ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tama ko warkop e, daga senna tama ko onro pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Jamanna. Engka to siddi tuli okko mi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Make masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi, bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko mi Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Patamani sai. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de nalisseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makkalessi. Uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang teh. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto pada pakkalettuanna. Pura mabbere selleng, mutani makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, yo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metero ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoni ro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi diki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya, usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na certerri. Tuli mangiri mi, mangiri mi, macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang nalai bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang toi, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi, iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akkeda aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 tau, 7000 tau makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinrong bani ko mekki massempajang, tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko mekki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo buko tapodangi punnana makkeda katenni jo asung meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa ni ko toko na pole roko e, mallisa to ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyana tu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerrakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerrang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerrangi." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi, iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga je yaseng, aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobang. Pak, ya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk wita pakeangnge, Pak. Ya kongka pakeang, iya panipake ko meloki massempajang. Yang tu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko pammani salisapa nipake massempajang, makkeda to pandita isi garu-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. No? Jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to licuku mi makkoko le masigi'e, de nakkita-kita, ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, cappu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magara jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuanna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yopo ko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, madakkoresa pi namusi loppo. Gitu. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ibu minasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yakko jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnah. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne na tollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang asara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang asara patanraka makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang isya makkoto, kecuali sempajang subuh. Ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto i siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang isya, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sadaka, umum mopa. Ya ko makkedai sadaka wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidakka. Illau doang tauwe passidakka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidakka. Mallala lao masigi passidakka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidakka, sikkiri passidakka, tapi makkedani sadaka, de nakkeda infak. Jadi, iyako makkedai sadaka, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iya ko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi, kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya de wattengngi, tapi ya ko meki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Korang dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, iya ko HP ta de tapatama ko WC we, masuki mesa keddeng. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap i Korang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mokko ulunna pakkappala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkappala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani natama. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro Korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei Koranna, nappa napatana kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imunrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko deni rulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de na mungkin itamba to. Maka de pegai sujud na de na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta ki lalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki neraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de na magampang. Iya. De na magampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakapala Quran, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Yati ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lao mi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kittana, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia maka dia tidak akan mendapatkan akhirat, tapi siapa yang mengejar akhirat maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongengngi agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng linona. Nasaba magai, makkeda ero perjalanangnge, Tarikan ila Allah. Mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkada asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pamiraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalo Makkah gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi oko kamara hotel oko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala menyagiagi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicapi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta. Wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangan Nabitta. Tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkeda ero malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke, ternyata Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding dilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jaji de name makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Gitu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Iyako syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkedai itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, ya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie, Pak. Iyako menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iyatu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadde na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunraie ko solli, ko napasilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, Allah, na abu nakka na, Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna silempui salangkana sibawa cappa jarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi ko oroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. Do. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggetteng iyaro kengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to alongnge. Jadi iya nengka makkunrai massali sapa, nalo monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maega ni nakenna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna, iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna roane maponco ladde, posie mi gangka uttue, cedde ladde to. Iyo mo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat manengi ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, magajero senna, mabia gajero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada taddampengika, engka tu biasa Syahrini gajero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. De nawedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iyampa yatteang. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi, okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan, lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu, napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, tellu temmallaisseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa okkoewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iye duae. Napasibettui sibawa okko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Tasyafi nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natanrai koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natanra okoro, natanrai cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh niat jellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Eto? Pak, iya tu tahayya kan at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya duaewe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi Cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna. Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tates ni gare, ko mattahayya kita. Aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo poko tenne iyaro nakkattai na yalenni bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka mana tu gunana, namo iya tu ketabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahaya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indo'na Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalo ko Nabi Zakaria. Iyalana, iya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indo'na Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang nokki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang tokko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa, toli sappami tau masala nalo sibawa. Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masalah, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masalah, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makkaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masalah? Aroane paboto mi tu tau makkaleleang maneng musibawangngi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka?" Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makkaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makkaleleangngi nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makkaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga. Ya to ko naruntu engka tau masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga senna tamo ko onrong pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okkomi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasangi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi, bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pertama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca. Namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang, makkalessi, uwite massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto maroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto ko de pakkalettuanna. Pura mabbere selleng, utanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, wae, maderri gangguang. Wingaramana le, yo punasa ko pasi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana manawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Yopo ko mancaji sempajang ceddi dikki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya, usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan, namo sempajang agi-agi ko tu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sakada pole laleng memang tu iya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangiri mi, mangiri mi macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akan aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi paringerang, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinro ngabani ko meki massempajang, tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappa ki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo buko tapodangi punnana makkeda katenni jo asung meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja naganggu ki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa to ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyana tu nengka tau panrita makkeda aringngerakko jolo, riolo mabbacamu. Engka to makkeda bacai jolo, nappa ko maringngerang. Engka to makkeda okki lalenna bacai mupatama paringngerangi. Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngeratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga aja yaseng. Aga bettuangenna iya, aringngerang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerang tungke-tungke garakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringngerang, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk wita pakeangnge, Pak. Ya kongka pakeang, iya panipake mako meloki massempajang. Iyanatu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iyatu ipake madda, iyatu ipake mabbaja bale, iyatu ipake masserri, iyatu ipake massessa, iyatu ipake mappel, iyatu ipake massussu bolo, iyatu ipake massussu pusa. Okko turu ya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to panritae sigaru-garu iyatu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak, mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to licuku mi makkoko le masigi'e, de nakkita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuanganna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro'i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro'i sempajangnge, mepi tu assara tassempajang loro. Yopo ko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya ko engka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Nah, tupi. Nah, ini tu namega paggalung, madakkoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para azatis dan azatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat masse lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ipuminasa, mammagi-magi napasiruntu'ki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabie riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda parentana Puang Allah Ta'ala, parentana nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah, yang jelasnya ko parentana Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang to tu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi ya kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne na tollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pe massempajang assara, de to gaga hadis bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, de gaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang issae makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang issa, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidakka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Ya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doang tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, passidekka. Mallala lao massigi, passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedami sedekah, de nakkeda infak. Jadi, iya ko makkedai sedekah, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iya ko engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP terpakai mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Quran, dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, ya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa kedding. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tetap i Quran. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran, karena mukku ulunna pakkampala Qurangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkapala Quran de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani natama. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i Korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Mega tau biasa massusu bo, yawai nataro korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mangaji, tapi de' tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak Bu. Iya. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi, iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iyako de' nirulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de' na mungkin itamba to. Maka de' pegai sujud na de' na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iyako meki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi okko jamaah ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor siddi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' namagampang. Iya, de' namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkappala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Yati ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, yanggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lao mi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka tu istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda siapa yang mengejar dunia maka dia tidak akan mendapatkan akhirat, tapi siapa yang mengejar akhirat maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng toi linona. Nasaba magai, makkedaro perjalanangnge, tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkeda ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawang weddingi pamiraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena anre gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah gurutta, malasai, nasahade, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengi makkeda sibawai okko Makkah, sampai bersilaturahmi ke gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutana makkeda, "Maga keadaanna gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebih ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai gurutta. Aga naseng gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menagoreng. Dan ulama kita, gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan gurutta. Makkeda itu gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddissengeng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Sicepi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta. Wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammi'raja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangeng Nabitta, tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itu yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkeda ero malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke ternyata Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonun na teme tu irita. Ya, jadi de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuruna tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje, nasengngi nakenna-kennaki matu tekanang. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanang. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, iya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya la yolo, paje makkunraie, Pak. Iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'nami makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari la yolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-padamu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadi na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkunna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunraie ko solli, ko napasilempumi salangkana la yolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, "Hai, apa timu akka limammu?" Iyana tu nangka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, ala, na abu nakka, na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, jadi, maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna, silempui salangkana, sibaca pajjarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi koroane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. No. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapae napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, iyawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to alongnge. Jadi iya nengka makkunrai massali sapa, nalao monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maega ni nakenna. Iya. Iyanatu ampai, engka tu salisapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pite, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yo mo makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, maga jero senna, mabia ga jero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka katu biasa Syahrini ga jero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. Dena wedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iyampa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere'e ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna sibawa pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurupu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello'e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, oke. Tellu temmallaisseng, iya. Jadi, iyanatu ko katabbere'i, napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa okkoewe. Iyanatu ko solli'i Allahu Akbar. Natanre iye duae. Napasibettui sibawa okko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba wedding tatesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka bo ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehi. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri? Nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai, tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasileppessengngi paringerrangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suruh melo boleh ni ajellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Itu, Pak, iya tu tahayya kan at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonra iya dua we. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna, iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa appa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjaguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo poko tenne iyaro nakkattai na iyalemi bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tetto roko suju, tu itidal, kemudian matahayya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwayat e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya ji ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro Nabi Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indo'na Nabi Isa. Nah, makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na iyalo ko Nabi Zakaria. Iyala anak, iya anak angka i. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indo'na Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang ki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa. Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda maji ko Isa mutuli sibawa tau masala. Aroane paboto mi tu tau makaleleang maneng musibawangi. Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, cocok ni apa nabi ka. Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, manga tosi ko tuli sibawa tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleang nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tama ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lo ko ti khusus lo ko masigi bakkitanga. Ya to ko naruntu engka to masalah, tapi napoji lo ko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tama ko warkop e, daga senna tama ko onrong pabotoe, aja mu makkeda ustaz aga ji iye. Engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okkomi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada meko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pattama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de nalisseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca, namo napalettu si digeso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang makalessi, uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang teh. Cinampa metto merokok masija, tokkoni masija sujud. Pada metto pada pakkalettuanna. Pura mabbere selleng utanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasarung, Ustaz. Maderri ko matengngaka, taggangguka. Yo punasa naganggu ka setang ko matengnga, kalau poko malessi ka de naganggu ka, apa nappe ne ganggu ka selesai ni. Jadi iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, nyo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkuangiro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makkuangiro nampe bacamu. Iyo poko mancaji sempajang ceddi dikki kan iya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyanatu ampai makkedaka iya, usahakan inang sempajang ini nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi kutu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. De sakada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangirri mi, mangirri mi macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de sana de naidi matoro de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akkada aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkada iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge makkada de meka mewai bellisi tertaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. Pi 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Azazil, isuro mani sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinro ngabani ko meki massempajang tabaca qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappa ki katabbere magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko meki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asummu meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja naganggu ki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa ni ko toko na pole roko e, mallisa tu ko sujud e, yang penting tapallisa i. Iyana tu nengka tau panrita makkeda aringngerra ko jolo, riolo mabbacamu. Engka to makkeda bacai jolo, nappa ko maringngerrang. Engka to makkeda okki lalenna bacai mupatama paringngerrangi. Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngerratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerrangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerrangi ko tau mappahang. Napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga aja yaseng. Aga bettuangenna ya, aringngerrang memang ko riolo temma bacamu. Ya, supaya engka paringngerrang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobang. Pak, ya ko makanja paringngerratta, insyaallah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerrang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk itu pakaiannya, Pak. Ya kongka pakaian, iya penipake mako meloki massempajang. Yang untuk pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo pokok iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa ni pake massempajang, makkeda to pandita e sigaru-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gade. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang ni ala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppe. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppe. Pak mak baju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge, anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to dicuku'mi makkokko le masigi'e, de nakkita-kita, ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuangenna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro i sempajangnge, tapi usahakan sempajangnge matoroki. Apa ya ku idi matoro i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Yo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya kongka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, maddakoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para azatis dan azatizah, terkhusus seluruh jajaran pengurus dan juga Imam Masjid Nur Darmawan beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu majelis taklim dan seluruh hadirin dan hadirat jamaah Isra wal Mi'raj yang insya Allah semoga ri lalenna iya wenniwe engkaki lolongeng barakka maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae simata maladde ibu minasa, mammagi-magi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala syafaatna matti, insya Allah. Nasaba dua jalur narekko to melo salama. Nomoro siddi jalur pammase langsung pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meloki tama lolongeng pammase, lolongeng suruga, mesti melalui jalur rahmat Allah. Yang kedua, jalur syafaat. Yako jalur pammase, de'gaga missengngi. Nasaba hampir semua ibadah yang jalur rahmat itu tidak disebutkan pahalanya. Makanya, iyatu pakkasiwiangnge tabbage maneng. Engka wajib, engka sunnah. Haji itu wajib, tapi engka umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada juga sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Dua tellu tau panrita pahangngi makkeda, magi nengka engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Padahal sitongenna sininna nabi riolona nabitta, tidak ada perintah yang ganda. Makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala, perintahna nabitta, tidak ada. Perintah Nabi dan perintah Allah, yang jelasnya ko perintahna Puang Allah Ta'ala itu langsung. Tapi nabitta mi bawang yaleng khususia, sehingga ada ibadah yang disandarkan ke beliau. Iyanatu ampai narekko meloki lolongeng pammase, sempajang parellue aja tasalaiwi, pakanjakiwi. Tapi yako meki lolongeng syafaat, sempajang sunnae. Nasaba iyaro sempajang parellue de memang totu nabicarai pahalana Puang Allah Ta'ala. Kalau kita buka hadis, yang disebutkan itu justru sholat sunat. Sempajang sunat e mi teppu appalanna. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang loro patanrakang, lolongengngi appalang makkorajanna, degaga. Iya nateppui haddesae, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakai yolona loro, patanrakangngi monrinna loro, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena itu tauwe. Itu sholat sunat. Jadi tania sempajang lorona. Magi na de niteppu pahalana sempajang loro, yang disebutkan itu adalah wudunya orang yang berangkat ke masjid. Jadi, ya, kokkoki bolata majjenne, nappa lao masigi massempajang parellu, iyamiro nahitung allalengengnge. Itu diganti pahalanya akan dihadiahkan istana di dalam surga. Engka to riwayat makkeda, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Narekko koki bolata majjenne, natollo masigi, tania sempajang lorona. Tapi perjalanannya dari rumah ke masjid untuk sholat fardu. Makkotoro pemeng sempajang assara, deto gaga haddesa bicara makkeda nigi-nigi massempajang assara patanraka makkui appalanna, degaga. Yang disebutkan adalah siapa yang sholat sunnah empat rakaat sebelum asar, itu sama dengan ibadah umrah satu kali. Sempajang mangaribi makkoto, sempajang issae makkoto, kecuali sempajang subuh, ada riwayat yang menyebutkan, makkeda nanigi-nigi tau mabbere jama sempajang subuh, padako massempajangi siwenni bujuru. Sama kalau dia bangun satu malam penuh untuk menunaikan sholat. Ya, sempajang subuh iruntu iyaro. Karena nigi-nigi tau massempajang subuh bere jama ko masigi e, pada iyatu tauwe narekko moto i siwenni bujuru untuk massempajang penni ri olona Puang Allah Ta'ala. Engka tokko sempajang issa, makkeda siapa yang sholat isya itu berjamaah, maka itu sama dengan sholat setengah malam. Tapi untuk nilai pahala tidak disebutkan. Makanya ulama kita mengatakan semua, iyako haji, al hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako sakka e kan papepaccing. Iyako passidakka itu disebutkan. Walaupun nanti zakat ini juga disebut sedekah, nasaba ko makkedaki passidekka umum. Ko makkedaki sedekah, iyami ko makkedani zakat berarti khusus. Ya ko makkedaki infak berarti harta. Makanya ayat itu masalul ladzina yunfikuna. Jadi dia menyebut infak. Apa ya ko makkedani tu infak berarti waramparanna. Iyami ko makkedai sedekah, umum mopa. Iya ko makkedai sedekah wedding tersenyum, micawa-cawa cabberu loko padatta rupa tau passidekka. Illau doangeng tauwe passidekka. Massikkiriki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar passidekka. Mallala lao massigi passidekka. Bahkan massempajang sunna duha dua rakang adalah sedekahnya tubuh, kata Nabi. Jadi, iya tiasangnge passidekka, sikkiri passidekka, tapi makkedani sedekah, de nakkeda infak. Jadi, iyako makkedai sedekah, umum mopa. Iyami ko makkedani infak, berarti itu sudah harta. Makanya, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi, iyako engka tau menafkahkan hartanya di jalan Allah itu, sitongenna Allah melipat gandakan. Nasaba sininna ibadae iya engkai jama, nilai dasarnya itu 1 banding 10. Jadi kalipatanna maneng iyaro. Siddi sempajang ijama, 10 nilainna. Siddi hurupu ki lalenna Korangnge itu sampai 10 hasanat. Beda matu ko menyentuh Al-Quran. Dena natama bilangan mangaji mi. Iya ko ikarawai Korangnge, 2000 appalanna tu sekali menyentuh Al-Quran. Itu 2000 hasanat. Depa nibaca, nappai yakkatenni Korangnge. Dari situlah sebenarnya sehingga saya sering mengatakan, aja na HP tapake mengaji. Karena itu tidak mungkin sama. Jangan menggunakan istilahnya dewa tengi, tapi ya komeki malellu pahala, lebih baik menggunakan Al-Quran langsung. Walaupun ayat yang terdapat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Al-Quran, tapi dia tidak dihukumi Al-Quran. Beda. Jadi ayat yang ada di dalam HP itu disebut tetap ayat-ayat Quran, tapi handphone tidak bisa dihukumi Al-Quran. Pako makkedaki Korang dena tu nacocok ipatama ko WC. Kan Al-Quran itu ndak boleh masukkan ke dalam WC. Nah, iya ko HP tadi tapatama ko WC we, masuki mesa kedding. Nah, begitu. Kan engka tau makkeda setiap, tapi file itu tetap dihukumi Al-Quran. Ada mengatakan tidak. Jadi engka tu makkeda ero file e tette i Korang. Engka to makkeda de, apa iya ko makkedaki iyaro file e Al-Quran, berarti HP tidak bisa masuk dalam WC. Nappa iya ko makkedaki file juga itu Al-Quran. Karena mokko ulunna pakkampala Korangnge file to to. Jadi to makkeda de na cocok file e tama ko WC we, namo tu pakkapala Korangnge de to no ditama ulunna ko WC we, saliweng to mani natama. Kan begitu. Jadi itulah sehingga file itu tetap dihukumi tidak. Walaupun ketika dia dibuka dihukumi ayat-ayat Quran, tapi tidak dihukumi sebagai Al-Quran. Makanya anak-anakku yang sering biasa mattilawah, sering ini, janganlah, sedikit kurangi menggunakan HP, walaupun itu mudah. Iya. Jadi banyak menggunakan, memegang Al-Quran. Cuma resikonya, risikona, matanre risikona. Apa namotu memuliakan Al-Quran itu bukan hanya menjaga secara lahiriah, tapi juga secara hakiki. Bahkan engka tau panrita makkeda iya ko massusu kitta i tauwe, ponriase i korangnge. Okko lamari bo'e. Letakkan di atas, nanti hadisnya di bawah. Atau Al-Quran di atas, hadis qudsi di bawahnya, kemudian hadis di bawah. Nanti di bawahnya baru buku-buku, kitab-kitab fikih. Jadi tetap Al-Quran disimpan di atas. Nah, mega tau biasa massusu bo, yawa nataro korangnge, nappa nataro yase. Kan begitu. Iya, engka lalo maladde, napalennei koranna, nappa napatada kacamatana siba songko'na ko yase. Ko pura mengaji, tapi de' tu gaga ko Wajo makkoro kan. Itu juga jadi masalah, Pak. Iya. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Makanya, iyaro pakkasiwiangnge, makkedaka onna, engka maneng onronna nonroi lari. Jadi iyana sunnaewe yolona mangaribi, imonrinna mangaribi, sunnah yolona issa, imonrinna sempajang issa, yolona sempajang subuh, loro sibawa assara. Aja tacapai sempajang sunnah. Aja tacapai. Nasaba iya ko de'ni rulle lolongeng jalur pammase, jalur syafaat, maladde kita harapkan. Nah, jalur syafaat itu nanti ada di sholat sunat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, maka pegaiwi sujud. Tidak mungkin sholat wajib itu. Nasaba sempajang parellu de' na mungkin itamba to. Maka de' pegai sujud na de' na mungkin. Tapi yang dimaksud pasti sholat sunat. Jadi, iya ko meki sibawa Nabitta ko ilalenna suruga, pegaiwi sempajang sunnatta. Karena itu adalah jalur syafaat dari Rasulullah. Iya, tapi aja mo tapatturennu. Ya, idi ko jamaah ko tamaki naraka e. Apa iyanatu biasa rampe makkeda tette iya tu lalengnge tama ranaka itempuh. Kecuali engka haddesa memang bicarai makkeda engka tau itu ijempuh khusus, dikasih keistimewaan khusus. Jadi, ko meki lolongeng keistimewaan, mega-ega rupanna. Nomor sidi bisa melalui dengan jalur mati syahid. Iya. Jalur mati syahid. Tapi iya jalur e de' namagampang. Iya, de' namagampang ko jalur mati syahid. Tapi sitongenna tu anak-anak pakkapala Korang, anak-anak massikola itu bisa mati syahid. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fa huwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, namate sebelum dia kembali, maka dia mati syahid. Namu sitongenna idi, laoe meraja makko ko narewaki, naleppoki motoro, nato mate sebelum lettu bola, mate syahid toki. Gitu. Jaji aja mo tamaseleng. Jadi ampai ko loka maccarama, Pak Bu, mabbalaka. Iya. Saya ndak anu kan, istilahnya kita itu yakin betul. Iya. Jadi mesti yappunnai iyaro keyakinan. Ipattuntu paddissengeng anakta mesti yappunnai, loki masigi e, iyanatu pentingna yasengnge nia. Mesti pasisumpungi matteru. Sebelum jokka ki, keki mellau. Aja tajokka bawang, anniaki, nasaba nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng, ianggai orang berjihad. Jadi, sitongenna itu kuncinya. Kalau ki mammeraja lao mi berjihad sitongenna, nasaba meki lao tarima paddissengeng ka. Apalagi kita melaksanakan sholat, dobolo-dobolo pahalana. Cuma perlu ki mannia sebelum isalai bola. Aja ka masalah jokka ki. Namampo toto ko purani mannia matu natakko tollesse. Bettuanna engka masalah ilolongeng, itu kan kita sudah dapatkan pahalanya. Itulah pentingnya niat. Makanya Imam Nawawi itu, Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam kitab Hadis Arba'in Nawawi, Hadis pertama, hadis pammulangnge noki ko kitta'na, itu tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Nasaba sininna ibadae, okko maneng itu taggattung. Mega makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Engka istilahna jama tabligh e, aga jero, dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Betul? Engka to tu makkeda, siapa yang mengejar dunia, maka dia tidak akan mendapatkan akhirat. Tapi siapa yang mengejar akhirat, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Engka to protes iya tu. Makkeda nigi-nigi lellungi lino, lino nalolongeng. De nalolongengngi agamana, tapi nigi-nigi lellungngi agamana, nalolongeng agamana. Tapi nigi-nigi lellungngi jalan ketarikan ilallah, nigi-nigi lao sappai puanna, maka dia akan mendapatkan dua-duanya. Nalolongengngi akhiratna, nalolongeng toi linona. Nasaba magai, makkeda ero perjalanangnge, Tarikan ilallah, mestinya itu kan malalokkoki Puang Allah Ta'ala. Makanya itu Isra Mi'raj itu disebut subhanalladzi asra bi abdihi. De nakkeda asra bi rasulin. Jaji tania nabitta iteppu asenna. Jadi makkedai hamba. Jadi ero sitongenna pesan lokko ridi. Makkedai ko meloki ipallaleng itu ata, ancaji ataki. Makanya di situ disebut bi abdihi, bukan bi rasulin. Seandainya bi rasulin atau bi Muhammadin, nabitta mi bawa weddingi pameraja. Tapi disebut bi abdihi, siapapun ketika dia adalah hambanya, maka itu bisa diperjalankan. Saya dapat informasi itu, dan ini saya yakini betul, dari salah satu ulama kita di Sulawesi Selatan, alena Anre Gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Sanusi Baco. Ketika jamaah dari Maros itu pulang dari Tanah Suci, kemudian menziarahi, ketemu dengan anaknya Gurutta, Gus Taufik itu, nakutanangi makkeda, "Magaga keadaanna Gurutta pole Makkah?" Makkedai Gus Taufik, "De, de nalao Makkah Gurutta, malasai, nasaha de, napole majjama sibawa idi okko kamara hotel okko Makkah." Iya. Jadi itu anaknya itu ndak percaya. Nasaba makkeda manessa sitaunni sitengnga Gurutta, de nakenna salai bola. Artinya tidak kemana-mana, Gurutta tidak kemana-mana, hanya kalau ada tamu. Tapi maneng kaya jamaah, nasengngi makkeda sibawai okko Makkah, sampai bersilaturahmi ke Gurutta di Makkah, di hotel, di masjid, di Makkatul Mukarramah. Ina sempat nakutanna makkeda, "Maga keadaanna Gurutta pole Makkah, madisi-disi moi." Padahal de lebbi ni sitau de nakenna salai bola. Tidak meninggalkan. Aga naseng ketika kembali natanai Gurutta. Aga naseng Gurutta, iya kuatanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala meniagi-agi menegoreng. Dan ulama kita, Gurutta Kiai Haji As'ad, itu ketika saya tugaskan ceramah di Kolaka Utara, ada orang tua di situ, tokoh masyarakat. Itu orang Belawa. Juga memberitahu saya dengan Gurutta. Makkeda itu Gurutta Sada Wali, karena dia ada di Mekah menunaikan ibadah haji, padahal dia tetap ada di Sengkang pada waktu itu. Itu karena bi abdihi, hamba. Iya ko ata, Pak, Bu. Agi-agi mena goreng Puang Allah Ta'ala tanah, dan itu tidak melalui para aturan hukum alam. Nasaba iya tu wettunna ipammeraja Nabitta tellu paddisseng yalengngi. Paddissengeng yang wajib dia sampaikan dan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak. Dan yang ketiga, ilmu yang memang tidak boleh disampaikan. Cicapi upakkoling. Iya wettunna ipammeraja Nabitta, tellu paddissengeng yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi paddissengeng wajib napalettu Nabitta, mesti dia sampaikan kepada umatnya. Yang kedua, yalengngi pilihan Nabitta. Wedding napallebbang, wedding to de. Yang ketiga, tidak dianjurkan untuk dia sampaikan. Hanya untuk Rasulullah. Dan itu hadis qudsi. Jadi ini bukan hadis, ini hadis qudsi ya. Jadi iya makkeda wettunna ipammeraja Nabitta, itu memang tellu paddissengeng yalengngi. Ilmu yang wajib dia sampaikan itu ilmu fikih. Iya. Sedangkan ilmu yang boleh dia sampaikan dan boleh tidak, itu ilmu hakikat. Sedangkan ilmu yang tidak boleh dia sampaikan, itu sir. Jadi, ero tellu ero. Iyanatu ampai fikih, hukum-hukum agama mutlak nasampaikan Nabitta. Engka aga-aga tu napallebbangeng Nabitta. Tapi engka sahabat ketika dia menghadap ke Rasulullah, minta doa dan Nabi berikan doa. Tapi itu doa khusus. Kemudian termasuk Sayyidina Ali adalah ulama, salah seorang sahabat Nabi yang juga adalah kekasih Allah, waliullah. Yaitu Sayyidina Ali, mega ladde paddissengeng sir nalolongeng. Cuma iya agagaewe karena Sayyidina Ali itu di orang yang cinta betul kepada beliau dilabeli Syiah. Gitu kan? Sehingga hampir ketika kita ketemukan, iruntu'i ilmu-ilmu khusus yang diajarkan oleh Sayyidina Ali, selalu orang konotasikan dengan Syiah. Padahal Sayyidina Ali bukan Syiah. Itu kan. Nasaba iyamiro tau maladde'e mappoji lokko Sayyidina Ali kebablasan, tidak menerima sahabat yang lain, itulah yang disebut dengan Syiah. Bahkan engka sempa paui makkedaro malaikat Jibril salah alamat. Mappenno ayat. Mestinna Sayyidina Ali nalebbu ke, ternyata Nabi Muhammad. Itu kayak yang kelewatan itu. Gitu. Jadi, tapi de nawedding ilabeli makkeda sininna yang cinta kepada Sayyidina Ali, makanya tuh Sayyidina Ali itu kan orang panggil dengan dua sebutan. Yang pertama biasa dia sebut karamallahu wajhah. Yang kedua Imam Ali. Kalau imam kan dari kata imamah, ya kan, sebenarnya imamah. Makanya Syiah itu kan pakai menganut imamah. Kalau karamallahu wajhah karena dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Itu nasaba de nengka menurut yang saya pernah baca, magi Sayyidina Ali niasa karamallahu wajhah, diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Iya, sehingga Allah keramatkan wajahnya. Jadi de nengka nite kemaluanna. Dia malu melihatnya itu. Yopo idi namonunna teme tu irita. Jaji de nami makarama. Iya. Iya. Saya pernah dinasehati oleh salah seorang ulama ketika saya tanya, 87 taung umuru'na tidak berubah penglihatannya. Dan fisiknya juga tidak berubah. Utanaiwi makkeda, aga amalan supaya dena to masija buta. Kemudian yang kedua, supaya fisik itu kuat. Pesannya itu cuma dua. Yang pertama, jaga pandangan. Iya. Terutama pesan beliau, jangan melihat syahwatmu. Jangan melihat kemaluanmu. Iya. Dan jangan melihat syahwat orang lain. Iya. Mai mawatani ko pa HP. Kemudian pesan yang beliau yang kedua, supaya kuat, sehat, itu garam. Sering saya ceramahkan dulu bahwa makan garam sebelum makan dan sesudah makan, makan garam. Dan sebelum tidur, makan garam sedikit. Kemudian setelah bangun juga begitu. Itu resepnya beliau. Jadi, pejje. Mega to tu tau mitau manre pejje nasengngi nakenna-kennaki matu tekanan. Iyami ko tatiboi pejjewe tu nakennai tekanan. Iya ko yanre bai taccedde pabburami. Itu. Jadi jangan salah paham makkeda to manre pejje nakennani tinggi darah. Tidak. Itu. Jadi itu adalah obat. Kemudian, jadi iyaro ki lalenna agamata memang tellu jalur, Pak. Engka jalur lahiriah yang di hukum-hukum, iyana riaseng makkedaki di syariat, makkedete allalengeng. Eko syariat itu jalan. Iyako jalur akidah, tauhid, makkedai tauwe jalur hakiki. Tapi iyako jalur tasawuf, makkeda itu jalur rahasia, sirnya. Jadi sebenarnya makie, syariat, hakikat, makrifat. Iyako syariat berarti iyanaro ni nakennai hukum. Tata cara sholat dengan takbir, iya kalimae engka maddupa-dupang. Engka makkai silempu iya layolo, paje makkunraie pa, iya ko menurut riwayat uruntu'e, ketakbere'na mi makkunraie iya tu silempu e salengkai sibawa jari layolo. Apa engka tu haddese nassuroang Nabitta de napigau'i, de napada sempajanna makkunraie. Kan aroani Nabitta. Makanya ro Nabitta ko solli silempu indo limanna sibawa doccilinna. Engka to makkeda ujung jari dengan daun telinga. Kan pada-pada mu itu. Silempu ya kan, silempu toni docciliwe. Nah, makkiro. Tapi ya koko ikadde na silempu. Nasaba iya memang to iya makke sollina mi makkunraie. Apa antisipasinna, iya ko nakkai limanna menre, nataggettengi iyaro talkumna, napita pergelanganna, itu kan mutlak batal sholatnya. Jadi lebih aman iyaro makkunrai ko solli, ko napasilempumi salangkana layolo. Tapi iya ko melo ibahas secara umum, yang penting nakkai limanna. Kamakkiro. Jadi iyana tu ampai ko engka tau cia malasa ulu makkeda, yang penting muakka limammu. Iyana tu nengka tau massempajang, we, dena matanre limanna nakka, silempu be, Allah, na abu nakka, na Allahu Akbar. Yawami. Engka to, oh, Allah. Wah, itu, jadi, maddupa-dupa lah. Tapi iyaro idi makkunraie, iya metto lebih amangi. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau massempajang nasolli nakkai limanna silempui salangkana sibaca cappa jarinna, sempajang makkunrai iyatu. Jadi ko roane jamai makkunrai sitongenna sempajanna. Do. Ya, tapi dena salah, dena salah. Bettuanna iya ko meloki papastongangi makkeda, kega solli sicocok untuk makkunrai, iyana. Nasaba engka ulama makkeda, iantisipasi supaya dena taggettengi rokengnge, supaya aja napita pergelanganna. Kaya ko nakkai makko de. Nasaba iyatu makkunrai bahaya to, pada mui sali sapa e napake di makkunrai makkokkoe. Iya ko iya, Pak, ko massap-sapi pake, manrasa manengi. Nasaba iyaro sadangnge, yawana iya sadangnge. Kasadang asenna iye. Iyawana iye. Tanniana wajhun iye. Jadi termasuk ni aurat iyatu to allongnge. Jadi nengka makkunrai massali sapa, nalao monri sali sapa, nokkoe napita yawana sadanna, batali sempajanna ko Syafi'i. Nasaba tabukkai auratna. Maegani nakenna. Iye. Iyanatu ampai, engka tu sali sapa, Bu, makanja pole Malaysia tu, makkosa, engka pattutu nokko yolo. Jadi iyaro nagettengngi la yolo, natutu yawana sadanna iya batase natutu. Aja napite to allongnge, apa iyana iya to allongnge pita, tamai aurat. Na iya ko makkunrai sara assana sempajangnge kan menutup aurat. Aroane makkunrai makko maneng. Cuma idi auratna aroane maponco ladde, posie mi gangka uttue. Cedde ladde to. Yo bu makkunrai ina de, rupanna mi napala limanna tania. Iya lengnge, aurat maneng ha. Iyanatu ulu'na makkunrai aurat. Pokoknya tama maneng iyaro. Iya ko saddanna, iya ko iya tania aurat. Cuma yang dilarang itu suara yang mendayu-dayu. Engka tu makkunrai biasa mabbicara, magajero isenna, mabia gajero senna aga. Ya, isya, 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 iyanaro. Pada tadampangi ka, katu biasa Syahrini gajero nasengnge artis. Mabbicara makkeda, ya, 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 ya. Itu. De nawedding. Iya, suara yang mendayu-dayu itu dilarang. Iya. Nyattengngi agamae. Apa iyaro suara makkero, error otakna roane ko nangkalingai. Nah, iya mpa yatteng. Karena mengundang syahwat. Iya. Jadi okiro monro, makanya hati-hati ki. Nah, iyaro katabbere ko pattareka, ko syariat kan yang penting yakkai. Allahu Akbar. Iya ko pattareka dua rupa. Engka napasireppekengngi cedde indo limanna siba pajjello'na, napasicawekengngi ero, nabuka-bukai cedde iye. Nappa istilahna nasengngi makkeda lapaleng, Allahu. Edo? Kako makkie alipu, lamang madua, lamang pertama, lamang madua, hurufu ha. Jadi makkeda Allahu. Iyanaro napasileppe kada Allah. Kada Allahu kan lapalan limanna, iya ko iya, idi mani bawang. Yang kedua, iya. Pajjello e sibawa datu lima. Iya ko maddaka itu napasillempu iya dua. Ko maddaka, Allah, makkittadangi. Dena no, iyami duae makkatenni. Iyanatu naseng dua temmassarang, tellu temmallaisseng iye. Jadi iyanatu ko katabbere'i napatadangi, okki napatadangi. Iya duae jari. Tapi iya duae jari matu, napasiruntui sibawa koewe. Iyanatu ko solli i Allahu Akbar. Natanra iye duae. Napasibettui sibawa ko jantunna. Nasaba makkeda iya massempajang. Iyanaro nappa iyattokeng ati nillau ri Puang Allah Ta'ala, aja tapaleppekka pole ridi, pole ri paringerrang. Itu cara, salah satu cara untuk khusyuk dalam sholat. Tillaui na Puang Allah Ta'ala, de napaleppeki. Iya. Tacoba ditetesiro. Termasuk beberapa ulama itu mengajarkan, dan memang ada hadisnya. Engka ko boleh welli 1 tahun yang lalu. Saya buka-buka, ternyata memang ada hadis yang menyampaikan tentang sholat dengan dua jari itu diletakkan di atas. Kemudian itu agak ditekan. Iyanatu ampai Imam Syafi'i nagettengngi cedde limanna lao kiri. De nokki benrehe. Nagettengi cedde lao kiri. Magi na lao kiri, nasaba okki jantungnge monro. Iyanaro natenre'i koro, napessai tellu limanna, kemudian dua tadang, kemudian natenre' okoro, natenre'i cedde, nappa nillau supaya Puang Allah Ta'ala de napasilappessengngi paringngerangnge lao ri alena ri laleng sempajang. Wedding tates-tes iyaro. Ndak apa-apa saya ajarkan. Ya, ko makkeda de gaga haddesana, ko engka to makkeda de gaga haddesana, suro melo boleh niat jellokeng. Demi ubawa iyaro kita, yo naro. Saya sebenarnya biasa bawa di mobil. Iya. Jadi itu katabbere. Mattahayyaki matu, iya matu tipake. Ko mattahayyaki. Eto? Pak, iya tu tahayya kan at-tahayyatul mubarakatuh. Napasitonre iya duawe. Jaji indo limanna siba pajjello'na, nappa sirapakengngi cappa'na uttue sibawa cappa'na jari limae. Apa makanja tu ukuranna? Iyako sillempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue, tapanoi buku sikkuta, pas sillempu to tu amputue munri. Makanja tu ukuranna. Tatesni gare, ko mattahayya kita, aja nala yolo. Silempui cappa'na jarie sibawa cappa'na uttue. Nappa tapano gare sikkute, tatanre gare no makkoe, pas silempu tu amputue monri. Itulah murabbi sulapa eppa. Makanja tu ukuranna. Sitonganna, tapi iya ko malliwangi la yolo, iya pasinrata ka dua pendapat. Wedding to sinrata iya. Ko majjagguru ni makko sinrata iya sibawa cappa'na uttue, tapi iya tapanoi sikkuta tu de natuji amputue. Begitu. Jadi sebenarnya ukuran-ukuran itu ada di dalam sholat. Tapi aja tosiko, iya tosiko gurutta ro makkeda iya, aja na iyaro garakangnge, yang penting mupakanjaki, aja mokkoro sanre garakangnge, apa iyana mega makkokkoe. Okko meni nasaba magguru ni ilmu kesehatan, makkeda iyaro katabbere'e makkoa gunana, onro tona sempajanna okko maniro. Mesa mancaji masalah. Apa iyana passempajang matu nakennai lasa, makkeda deji pega guna sempajangnge. Yo pokok tenne iyaro nakkattai na iyalemi bonus de namarigaga. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya ulama kita jadi engka maneng tu gunana, namo iya tu katabbere engka to gunana. Sempajangnge tettong, roko, suju, tu itidal, kemudian matahayya, engka maneng gunana iya tu dalam ilmu kesehatan. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara sumber, makkeda Nabitta memang to mitai malaika e massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, engka tetto sitetto-tettona, de napaja tetto ko de nakama lino. Engka to roko mimang massompa, siponengngi pancaji tuli roko massompa lao ri Puangnge, siroko-rokona. Iyanatu ampai pitu gerakan sholat, pitu to tu langi nola Nabitta nonroi mitai malaika e massompa. Menurut biasa ubaca ko kita e makkeda, iyanaro gerakanna malaika setiap dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, iya tonaro mancaji gerakan sholat. Iya. Iyanaro mancaji gerakan sholat. Adapun bacanya, dua rupa versi. Tahayya e mitu ko riwaya e makkeda langsung nala. Tahayya e. At-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Bere sellenna Nabitta. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nappa makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi itu tahiyya e dialogna meto Puang Allah Ta'ala siba Nabitta. Apa iya je ro Nabitta, Babu? Wettunna menre dari langit pertama, siruntu Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu'i Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya dua nabi, Nabi Isa, Nabi Yahya, malolo umuru'na. Tapi siddi mi langi nonroi na duai. Apa siumuru memang tu iya te duae. Apa iyaro ya, Nabi Yahya anakna Nabi Zakaria. Na iyaro Nabi Zakaria napiarai Maryam. Maryam kan indokna Nabi Isa. Makkiro. Jadi anak dara itu Maryam na yalo ko Nabi Zakaria. Iyala anak, ya anak angkai. Nasaba dega anakna Nabi Zakaria. Pajani macarepa bainena na dega wijanna. Jadi kongka tau mana tu biasa makkoro. Mala wija, mala anak napiarai, makko matiro Nabi Zakaria. Malai nalai nurena, niga nurena, Maryam. Iyanaro matu indokna Nabi Isa. Kan begitu. Iya Nabi Yahya, gara-gara minitai Maryam, itarima doang okki laleng mihrab e, sehingga Nabi Zakaria millau doang to ko ri laleng. Iyanatu niale hadiah wija-wija ko Puang Allah Ta'ala. Niga yalengngi? Nabi Yahya. Nassabari iya dua nabi makaleleang. Apa iya Nabi Isa toli sappami tau masala nalo sibawa Nabi Isa. Jaji macenne lao yokko-kokko di makkeda tempat pelacuran, onrong paboto, onrong masala, toli lo maneng okkoro. Ina toli tau majami ne masigaru. Iya tosi Nabi Yahya toli tau madeceng. De namelo sigaru ka tau masala, oh, nahindari. Iya ko nissengi makkeda engka koro tau makaleleang, macenne mole tuleangi mabela nola. Iyanatu nakkutana Nabi Yahya okko Nabi Isa, makkeda, "Maji ko Isa mutuli sibawa tau masala? Aroane paboto mitu tau makaleleang maneng musibawangngi." Aga nasa Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Cocok ni apa nabi ka?" Iya ria nabi ka melo ka mappadeceng. Jadi aja na tau makanja usibawang, tau masolangnge supaya upadecengi. Pada dottoro e, aja na tau madisi musiba, tau malasa. Pada ga gunana ko tuli tau madisi musibawang. Iyanatu nakkeda iya de, tuli sibawa ka tau makaleleang apa melo ka padecengi. Na itu poda tosi Nabi Yahya, maga tosi ko tuli siba tau makanja, mitau ladda manalo sigaru tau makaleleang nasa mitau ka napengaruhi. Gitu. Jadi itu pak dakwah dua rupa. Engka mitau tamo ko tu onro-onro makaleleang, engka to pak dakwah barani lokko ti khusus lokko masigi bakkitanga. Ya to ko naruntu engka tau masalah, tapi napoji lokko ro dakwah ini. Itu dua macam sebenarnya. Jadi, iya ko engka ustaz tuli tamo ko warkop e, daga senna tamo ko onrong pabotoe, aja mo makkeda ustaz aga ji iye. Itu, engka ku Indonesia, Pak. Ada kebiasa wita ko anu lalo. Banyak, termasuk yang dicibir beberapa hari yang lalu, Ustaz Miftah. Nah, begitu. Zamanna. Engka to siddi tuli okkomi bencong tosi. Iya. Pa iya bencong masalah to. Iya. Maka masalah, tapi de to ga. Jadi cuma upasengi makkeda magi ero nancaji masalah karena memang dilarang. Jadi bukan orangnya yang dibenci, tapi penyakitnya. Tapahang ya? Terpisahkan. Jadi aja tabenci taunna, tapi penyakitnya yang kita benci. Makanya siapapun dia tetap dinasehati. Iya. Iya. Jadi Pak mega toje tu tau benci bencongnya, tapi lo ko bencongnya maccikuru. Ko Jumai, de to gaga ko Sengkang. Di? Oh, ko Juppandang maega. Iya, de to gaga. Jadi kadangkala kita keliru, Pak. Pada mi ko to mappabbotting Muhammad, masalah tu iya tu. Kemudian, jadi upalettu cedde iya. Pertama nissa. Iya ronna sempajangnge, iya ko to mabbicara hakikat salat, sitongenna paringerrang. Paringerrang. Jadi, iya nengka tau massempajang, na de naliseri paringerrang, ai, makapai sempajanna. Namo maga lampena baca. Namo napalettu siddi geso, ko taddengi paringerranna, makapai. Iya. Iyanatu nang engka tau biasa runtu, Pak, massempajang, makkalessi. Uwita massempajang, na nappai dua rakangnya, ujama selesainya palena. Kau malessi-lessi massempajang te. Cinampa metto meroko masija, tokkoni masija, sujud. Pada metto ko de'ga pakkalettuanna. Pura mabbere selleng, mutanai makkedaka, malessi-lessi wita massempajang. Magi nakkoro nasa anu, Ustaz. Maderri ko matengnga ka, tagganggu ka. Yo punasa ko naganggu ka setang ko matengnga, kalau ko malessi ka de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka selesai ni. Jadi, iya nasa ko massantai-santai ka, we, maderri gangguang. Wingara mana le, yo punasa ko pesi sambung-sambung de naganggu ka, apa nappe me ganggu ka mabbere sellenna. Aku engka to alasanna. Jadi kadangkala metiro ko malampe ladde takkajana mannawa-nawa, engka tau massempajang samanna pura matinro. Pura katulu-tulu nappa mabbere selleng te. Iya, jadi memang sebenarnya iya tu sempajangnge na makkoniro kapang pai nasuro Nabitta ko makkeda ko mancaji makko nampe bacamu. Yo poko mancaji sempajang ceddi diki kan ya culeang alewe sesuai keinginanta. Makkiro. Iyana tu ampai makkedaka iya. Usahakan nengka sempajang nikmati betul. Aja natoroki imangnge. Usahakan namo sempajang agi-agi ko tu tajama, yang penting nikmati betul. Apa engka tu nengka to massempajang na to terri. De to melo terri na to terri. Dessa kada pole laleng memang tu ya. Engka to nengka to melo terri na terri. Tuli mangiri mi, mangiri mi, macca terri. Magai, makkeda to panrita, iya ko katabbere ko atau mabbaca ko natakko tabbukka iya tu sirre, nasiruntu ruhmu sibawa bapakna. Ababa ruh nurna nabitta pasti terri. Jadi iya tu ampai makkeda iya nengka tau massempajang na bukka sirna, natakko nurnya itu nur Muhammad ketemu dengan ruhnya, pasti terri iya tu. Pole laleng memang tu, dena pole saliweng. Ah, iya. Jadi iya narisappa, tapi de tu naidi millaui, de naidi matoro, de. Puang Allah Ta'ala matoro, de tu ampe akan aja to bangga, iya ko khusyuk ki massempajang, to syukuru Puang Allah Ta'ala malengi kekhusyukan. Puang Allah Ta'ala malengi peringeran, aja takkeda iya ku iya massempajang makanja memai de. Apalagi ko memi mewai setangnge, makkeda de meka mewai bellisi cetaro ne rita baranna cau. Ai de tu lekkalai. 5000 taung, 7000 taung makkasiwiangi bellisi de gaga kalai. Apa asalnya itu kan Asasil, isuro meni sujud na cia. Makanya disebut itu iblis. Ya, jadi aja tewe setangnge ilo alinro ngabandi ko mekki massempajang, tabaca Qul a'udzu birabbin nas, nappa tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappa ki katabbere. Magai supaya millo linrongangi. Pada kong kasu masekkang, ya ko mekki mewe wedding satakala, tapi maddara-darai. Yo poko tapodangi punnana makkeda katenni jo asummu meka lalo belaja. Makko matitu, suroi Puang Allah Ta'ala nalena jagaiwi bellisi aja nagangguki ko to massempajang, ya ko alena makkatenni dena namarigaga tu. Yo pun makkeda meka mewai nakalai, de tulle mewai. Nah, makkiro. Tapi de to tu gaga tau khusyuk sempurna, Pak, de gaga. Ya ko mallisa ni ko katabbere e, mallisa yo ko roko e, mallisa yo ko toko na pole roko e, mallisa to ko sujud e, yang penting tapallisa e. Iyana tu nengka tau panrita makkeda, "Aringngerakko jolo, riolo mabbacamu." Engka to makkeda, "Bacai jolo, nappa ko maringngerang." Engka to makkeda, "Okki lalenna bacai mupatama paringngerangi." Yakko iya tapakke manengngi. Yakko tissengngi bettuangenna tabacae, okki lalenna lapalengngi tapatama paringngeratta. Tapi yakko de tissengngi bettuangenna tabacae, aringngerangi jo nappa mabbaca. Apakah makkiro? Jadi iya biasa lau kaji ka, iya mina cocok okko bacai patama paringngerangi ko tau mappahang, napahang makkeda aga maknana Allahu Akbar kabira. Cocok ni, tapi yakko de, de napahangi kada aga aja yaseng. Aga bettuangenna ya, aringngerang memang ko riolo temmabbacamu. Ya, supaya engka paringngerang tungke-tungke gerakanna sempajangnge. Aja nalobbang. Pak, ya ko makanja paringngerang, insya Allah berubah akhlak tentu. Ya miko bacai malampe namo maka oki misolo rate-rate de gaga. Ko de na makanja paringngerang. Dan salah satu penutup, ini penutup. Salah satu yang diajarkan ulama kita untuk khusyuk dalam sholat, salah satu dari sering yang saya sampaikan, termasuk ita pakeangnge, Pak. Iya ko engka pakeang, iya pa nipake mako meloki massempajang. Iya natu pura massempajang iludungi, nabantuki khusyuk itu. Nabantuki. Yo poko iya tu ipake madda, iya tu ipake mabbaja bale, iya tu ipake masserri, iya tu ipake massessa, iya tu ipake mappel, iya tu ipake massussu bolo, iya tu ipake massussu pusa. Okko turu iya sussu lima nappa itongko bamma ni salisapa nipake massempajang, makkeda to panritae sigaru-garu iya tu. Iya. Jeneng kesampakeang, ta coba gare. Akkibuaki cidi waju-waju. To melo pa massempajang niala. Baju baru itu engka to pengaruhna tu biasa ko ipake massempajang di. Magi te ko lai malleppa. Wah, makatenna sempajang ko lai malleppa. Pak mabbaju baru. Padahal sempajang sunnah ni. Loh, jadi te engka tau panrita makkeda. Selain ni biasa rampe makkeda jenne, kanja paringerrangnge anrewe, sikkiri'e, aja na to kajili-jili ku tello masigi'e, to pappadai mamali, to licuku mi makkoko le masigi'e, de nakkita-kita. Ya ko engka tau mewai ada de namette. Iye, lettu masigi'e langsung Allahu Akbar. Iyanatu pake okko bemengi bolana mannia, lettu bamni katabbere okko masigi'e. Yopo idi sesa, capu dua batang, langsung Allahu Akbar. Percayai. De nakko atu. Iye. Mappaddarumpu jolo. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Tapi kunci semua, tajamai sempajangnge. Namo magere jinna, tajamai. Tasapparengngi wettu untuk bettuanganna. Usahakangngi tallangengngi sara untuk sempajangnge. Idi, aja na idi matoro'i sempajangnge, tapi usahakangngi sempajangnge matoroki. Apa iya ku idi matoro'i sempajangnge, mepi tu assara ta sempajang loro. Iyo poko sempajangnge matoroki, natama wettu sempajangnge sija, supaya ko engka gaga tillau masija-sija toki nalayani Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko tuli mattunda-tunda itu ko kumillauki maka itu Puang Allah Ta'ala jolo-jolo. Natupi. Nah, ini tu namega paggalung, madakkoresa pina musi loppo. Pak tuli terlambat. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi.